Bo sa, casualmente nos ta purbando di convence e grupo aki pa bin un reunion. Nan no ta mustra interes di bin un reunion cu gobierno. Y nan ta, ya, nan ta bisa cu nan a manda hopi carta. Mi ta mira kinan cu tin un falta di comunicacion. So gobierno a haci masha hopi mes riba tereno aki. Por ehempel, ora cu un, entre otro e organisacion ta basta, pero otronan bisa, unda e ley di 6 minuut a keda? E ley di 6 minuut a pasa caba 4 aña pasa. Anto, einan bo ta mira cu tin falta di comunicacion. Bo tin un falta, tin un mismatch di comunicacion kinan. Anto, pesey mi a purba invita nan pa bin un reunion, pa mi mes explica nan y mustra kico tur nos a haci como gobierno. Pero nan a bisa cu nan no kier reuni cu gobierno, nan kier un OV. Y un OV ta un openbare vergadering di parlamento. Pero den un OV, dus nan kier un OV den cual tin gobierno y parlamento y tin nan y tin tur stakeholders pa papia y mira kico pasa. Esey no ta un OV. OV, nos constitucion ta stipula kico ta un reunion publico den parlamento y nan ta camina cu minister tambe duna cuenta na parlamento. Dus den un OV, ningun stakeholder por papia. Pero bueno, ami, mi ta comprende kico su deseo ta, esey MC ta na parlamento, pe, no na gobierno, so ami no por pidi parlamento pa dun'e un reunion, cualkier reunion cu ta. Ami ta sigui insisti si, sobre con mi ta convenci cu nos ta haciendo asina hopi, nos a cambia leynan, nos a aumenta nos castigonan, te maximo, maximo cu tin. Nos a bin cu tur sorto di forma pa zorg, pa traha riba prevencion, nos a pa traha riba e aspecto di e investigacion, tanto e aspecto di salud como medico forensico, pero tambe na kinder- en zedenpolitie, pa zorg pa nan tin e miho persona, e miho equipo nan, e miho forma pa haci interrogacion di mucha nan, nos papia di mucha aki nan. Tur eseynan nos a bin ta haciendo, y awor cu nos mester di comunidad. Y mi ta lamenta ora cu nos no por ta riba un liña. Pesey mi lo sigui haci tur mi esfuerso pa nos ta riba un liña. Pasobra si bo mira cu e problema cu nos tin di abuso di mucha, abuso sexual di mucha, mas di 90%, casi 99% di casonan, e abuso ta wordo cometi pa un persona cerca di famia, un tanta, un omo, un welo, un wela, un primo, un prima, un amigo di mama, of amigo di tata. Y nan gobierno no por ta. Gobierno no por bay bisa abo cu ken abo tin cu laga bo yiu. Esey ta un cos cu cada hende mester haci. Pero como comunidad, si nos tur ta riba un liña, nos si por papia mas di dje, haci hende mas consciente di dje y asina scapa nos muchanan di un abuso. So cada un caso ta di mas. Y pesey pa mi ta importante pa tur hende tin tur informacion, no stop bringa otro, riba cu si bo no haci nada, mi no haci nada, nos haci hopi, awor nos mester comunidad. Ni como e castigo na 100 aña. Si nos no wak ken nos laga nos mucha chikitonan, e castigo no ta bay yuda. Pues ban pone miho atencion y nos y nos banda lo sigui traha na mehora e procesonan. So tin caminda di mehora. Nos lo mehora nos procesonan. Pero nos tin cu traha hunto pa asina nos por berdad protege nos muchanan.